Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Siklaud tamu pu at pangadyan taya ing Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan a tingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu keng ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat da di Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Ditz and Lita David and family, at Senior Choir. Birthday thanksgiving da di Hector Quizon, Erlinda Centeno, at Irene Chinapa. Special intention, Brian Yusi Pineda, Joan Rose Tolentino and family, kapayapan pilatan ning Russia and Ukraine. Rosario Bondoc. Successful operation and complete healing, Danilo Orcales. Speedy recovery, Chismel Dialca. Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, Lina Bonus, Lerna Panganoran, at Jesus San Luis. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Alex, Aida, Rosa, Macario, Ana 40 Days, Rustico, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Emilio, Soledad, Placido, Juliana, Maria Bernadette, Eliserio, Librado, at Jesus. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios, pangilagan ing makarapat. Nanu mang bage a makatakit, bang ing kekatamung kasuyuan, at alang masakit na lupa man. Makiramdam kayu, ngeni na ing oras, ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan, magbalik tana lub king Dios. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka mu rin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, Among. Anting mikakapatad, ban kanita, abe-abe tang matampang ganap kaniting banal a kapagmasusyan, sisian tala pa ring anumang kasalanan a gawa tamu, at anyaran pa mu lunus na at kapatawaran ning Ginu. Ginu, ika ing agad mangalingwan karing milabas ming kasalanan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika mu ing makasabing muli na ka, ing anak mu, mie ya. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing babie king kayadwanan da ring taung maniwala keka. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpang miglalang, dinan meng bayung bie ing yatu kapamilatan ding kekang sakramento. Ikami sanang bibilug king Santa Iglesia, sumulung kami king kekang bie, at manatiling tatanggap king saup mu, kabang atiu ke pa keti king yatu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, lalang kung bayung yatu at bayung banua, lubus nang makalingwan ing milyari king milabas. Magsaya kayu at tumula king kapilan pa man, king uli na ning kanakung lalalangan. Mangatmu yang tula ing bayung Jerusalem a kanakung lalangan, at maging masaya la ring memalen na. Mikatmuan kung tula, uli na ning Jerusalem at ding memalen na. Milako na ing tangisan karin, mawala na ing kagutgutan. E na la mate ring anak a bingut, at kumaba ya bie ing balang metung at metung, agpang king sukad na ning bie ra. Mabilang lang anting kayanakan retang miras king idad a dinalan a banua. Mangabaldugan king perusan ku la retang mete bayu ing idad da ita. Manalakad lang bale ra at maging tuknangan da la. E la maging tuknangan da ring aliwang tau. Mitatag lang mulahan ubas at nabangnang do ring bunga ra. E la aliwa ring minum king katas ning ubas. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. E mu peintulot ing tumula la kakung kalaban, king kakung kabiguan. O Ginu, linigtas me ing bie ku king kamatayan. E mu ku inabe karing padulung na king katutuan. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Pagkanta yang kapurian ing Ginu, ikong sablang tapat, e yu kakalingwan pasalamat king banal a lagyu na. Sagli mu ing mua na, kabang kaba ing ganaka na. Karas ning bengi, mapalyaring ating lua, dapot datang ing tula. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Pakiramdaman mu ku sa, O Ginu, at malunus ka kaku. Ginu, saupan mu ku. Inalilan mung pamanerak ing kakung kalungkutan. O Ginu, kakung Dios, parati kung pasalamat keka. Purian da ka, O Ginu, uling linigtas mu ku. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aku ing pamanyubling mie at ing bie, ngana ning Ginu. Ing maniwala kanaku, agyang mate ya, mie yang pasibayu, at ing ninumang mabibie at maniwala kanaku, e mate kapilan man. Paniwalan mu iti? Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, meko i Jesus at minta ya Galilea. Uling i Jesus mismu ing pepatutu king e re gagalangan ing propeta king sariling balen na. Karas na Galilea, tinggap deng matula. Ikit da ring tau ing sablang depat na karin Jerusalem, inyang piesta ning pamaglagpus, uling mekipamiesta la naman. Mibalik yang pasibayu king Cana, Galilea, nung nu na gewang alak ing danum. At karin Capernaum, ating metung a opisyal na ning gobyerno, masakit ya ing anak nang lalaki. Pintalan ne inyang abalita na king dinatang i Jesus king Galilea ibat Judea. Pekisabi na king puntalan ne sa at pakayapan ing anak nang mamamate. Nganang Jesus, subali mu nung manakit kayung tanda at milagru, e kayu maniwala. Ngana ning opisyal, tara na, Ginu, pota e ta ne dasnan mabie ing anak ku. Mekibat i Jesus, muli na ka, ing anak mu mie ya. Peniwalan ning lalaki ing sinabi nang Jesus at meko ya. Kabang pauli ya, selubungan de ring ipus na at sinabi ra king kinayap ne ing anak na. Kitnan na la nung nanung oras ya kinayap ing anak. Ngarang mekibat, napun pu king oras a ala 1, milako ing lagnat na. Kanita naganaka ning tata, king ita ing oras, inyang sinabi nang Jesus, ing anak mu mie ya. Inya ya at ing mabilug nang pamilya, meniwala la kang Jesus. Iti ing kaduang milagrung depat nang Jesus, inyang dinatang ya Galilea ibat Judea. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilia. Tinitignan ko po kung paano nagpapagaling ng mga may sakit ang Panginoon. Meron yung hihipuan niya, tapos gagaling. Yung isa naman, eh, dumura pa yata yung Panginoon at gumawa ng parang sa putik, no? Tapos ipinahid sa mata ng bulag. Meron namang gumagaling, hinahawakan lang ang laylayan niya. Na ang laylayan ng kanyang damit, na mahawakan lang siya at gumagaling yung mga may sakit. At dito, sa ating ebanghelyo ngayon, hindi naman hinawakan yung batang may sakit na namamatay. Hindi naman siya gumawa ng putik. Hindi ipinatong ng Panginoon ang kanyang kamay sa ulo ng bata. At sinabi lang niya, "Ngayon din gagaling yung anak mo." So dito po, eh, yung salita lang ng Panginoon, yung sinabi lang niya, ay yun na ang nagpagaling sa bata. Hindi kailangan ng panghipo, hindi kailangan kung anong, king Kapampangan, kuskus balungus. Salita lang niya, gumaling na yung bata. Kaya ano pong konklusyon natin kung paano nagpapagaling ang Panginoon? All of the above. Hihipuin niya, pwede. Hipuin siya ng mga may sakit, pwede. Hawakan ang laylayan niya, pwede. Salita lang ng Panginoon, pwede. All of the above. Kaya, siguro ganito na lang, no? Isang malaking elemento na aamon sa atin ng Ebanghelyo ay yung tunay tayong magtiwala at manalig sa Panginoon. Tulad ng pagtitiwala nitong tatay sa sinabi ng Panginoon, na nung sinabi niyang, "Ngayon din gagaling ang iyong anak." At umalis na siya. Dahil nagtiwala na siya na ayos na ang buto-buto, na gagaling na ang kanyang anak. Kaya kakambal po nitong ating pagtitiwala sa Panginoon, sa kanyang kapangyarihan, ay pagtitiwala rin natin sa kanyang pamamaraan. Katapos nating sinabi ang ating pagtitiwala, siya nang bahala kung paanong pamamaraanan niya at bibigyan niya ng katuparan ang ating kahilingan. Kaya sa ating parte ay ating tiwala. Sa parte ng Panginoon, eh, let us allow Him to do it His way, not our way. Amen. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon mga kahilingan, tayong lahat na nagtitiwala at nananalig sa kapangyarihan ng Panginoon. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, datang ka kekami at saupan mu kami." Ginu, datang ka kekami at saupan mu kami. Para karing sablang e makibalu kang Kristo, miyantabayanan la sanang papunta king sala ning Ebanghelyu, kapamilatan ning kekang lugud Kristianu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ka kekami at saupan mu kami. Para king mayap a panaun, maging masanting sa ing pupul, at makapagsaya la ring sabla king kanuanan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ka kekami at saupan mu kami. Para karing pengari, mabiasa la sanang manalig king Dios, Kabang pagmalasakitan dong antabayanan ding karelang anak, maging mayap a Kristianu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ka kekami at saupan mu kami. Para karing katubale tamu at kayabe king obra, maging pagmulan na kata sana ning karelang sikanan, at akit da sa kekatamu ing kapayapan at tula nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang ka kekami at saupan mu kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ginu, pasiglangan mu ke sa kapamilatan ning kekang alimbawa at grasya, ban keta, kapamilatan ning kasakitan at tula ning kekaming bie Kristianu, dasan mi ing makapagmulala nang sala ing kekang alang anggang ligaya. A nung nu ka mabibie at magari mangga man kapilan. Amen. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Makiabe tamu pung magkanta king dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan ding ain a kekaming daraun, tanggapan mi sana ing grasyang gumulut karing matua nang panugali ning kekaming bie, at iyarap ing pamaglakbe mi painturu king bie karing banua. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Aduan mung ipasiag mi ing kapasalamatan mi keka, kapamilatan ning pamagtimpi mi king sarili. Kailangan supilan mi ing palpikasalang ugali mi, at apatpat ing ketasan mi. Kailangan ing ipakit mi karing atyu king kagipitan ing kayapan mu kekami. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang sabing mie, lalu-lalu ing talasuyu mung i Among Felicito, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibuk king banal a turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming ikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka mu rin. Mikakapatad tamu ngan, masyang ing pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ngan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampon panglokal a halalan, ing tune a mag-ari ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. king pamamilit, pamamatakut, karahasan, ampon terorismu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktut king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsyensya mi, ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ning mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina ila ring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan e ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisan metung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gubyernu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Itamu ngan pu. Pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban. Ing pulitika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king pulitika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pagdala na ke sanang bie at kabanalan ning kekang grasya, at patnubayan na kami angga king tula ning bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume tana ngeni, luguran taya ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pu salamat, mayap a oras, magandang araw. Marami pong salamat. Ing parokya nang Santa Monica, keti balen Mexico, metung yang masayang komunidad a mapanalangin, mituturuanan, at misaup-saupan para king kaganapan ning bie. Kaniting milabas a banua, ing parokya tamu matimid nung susulung ding programang maglayun king pamiganap ning bie Kristiano king kapamilatan na ning pamaglingap king komunidad. Ing banal a kapulungan, ing balayan nang Kristo. Uli niti, masaya mi la pung dadake kekayu ding bunga na ning kekayung masabal at lugud karing kaparokyang lubus mangailangang saup at lingap. Deni ring kekatamung meging proyekto. Mumuna, pamamie saup karing kapatad tamung mangailangan anyang panaun ning lockdown. King saup da ding miyayaliwang aguman, kalupa ning Bayanihan Musikahan nang Ryan Cayabyab, ampo ning Standard Chartered Bank. Kadua, ing COVID Response Drive o ing CORD, a mekasaup karing kaparokya tamung me-home quarantine. Katlu, ing rice subsidy, a mipamie king 29 a pamilya a miyembru da ring kekatamung bisitas. Kapat, Adopt a Family Program, a maglayun sumuporta karing pamangailangan pinansyal. Katataulian, ing gift giving a meganap karing kekatamung bisitas anyang Enero ning kasalukuyang banua. Kaniting panaun ning Kuaresma, metung yang panaun ning grasya. Makipagsalita ya kekatamu ing Ginu, ban makiabe tamu king keyang lasa at kamatayan. Kapamilatan da ring panagkat ning pamanalangin o prayer, pamag-ayunu o fasting, ampon pamamie limos o almsgiving. Deti masampat lang alimbawa ning kekatamung pamakiramdam king balang metung, kalupa ning panagkat nang Papa Francisco kekatamu king Synod on Synodality, o ing pamaglakbe anting metung a balayan a abe-abe at makisanmetung king Ibpa, Anak, at king Banal a Espiritu. Uli niti, agkatan da kayu ngan pung makiabe king programang ausan tamung Bie Ku, Bie Mu, a tinatag ning parokya para karing kapatad tamung lubus mangailangan. Iti metung yang paralan ban kanita makapakisanmetung tamu king aus ning panaun, ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamu libutad ning takut ampon pamisagsagan a daralan ning pandemya. Makananu pu ing gawan? Mumuna, malyari kayu pung midikil metung a alkansya, bote, o lata, a nung nukarin yu la ibaldug ding kekayung adaun para kaniting panaun ning Kuaresma. Kadua, mag-secure kayu pung sticker a mipamie balang misa king pasbul mayul o kaya naman ibat karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlu, isulat ing lagyu king parti a nung nu makalage ing amanung donor. Kapat, ilage ing alkansya king altar ning pibale-bale at abayan panalangin a kapagnasan potang babaldug ing daun. Iting kekayung maulang dapat, metung yang dalan ban mipaltutu ing paninasan ning parokya karing miyayaliwang programa ban misulung ing bie. Malyari yu la pung ibie ding kekayung alkansya mag-umpisa king panaun ning pamanyubling mie o Easter season king kekatamung parokya, kilub ning offertory procession king misa. Kalupa ning lugud ning Ibpa kekatamu, king pangadaun ning keyang Anak, uli ning lasa na at kamatayan king krus, mananu na sanang ding e gana-ganang bininyagan, gumusal tangan at sumulung king pamisanmetung king kasalpantayanan. Mananu na sanang king kapamilatan ning pamaylasa ampon kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, idala na kata sangan king pangakabus tamu kaniting daralanan tamung pandemya. Santa Monica, ipanalangin mu kami.